Un Parkzone p51 dans 45 km/h d'avant. Ça va être assez spectaculaire. Le petit point rouge? Oui. Un Parkzone P51 dans 45 km/h avec des rafales. C'est assez intense. Le gars, il t'a fait un thumbs up. On passe en grise, hein? Ah ouais. Ça l'a passé tout le temps en avant de toi. Parce qu'il faut tout le temps que je fasse des 360. L'affaire à terreur, man. Déjà? Ah ouais. Atterrissage parfait. Un peu trop, ça va être un peu fou de continuer.